Reka ndabaramutse nshuti bagenze mudukurikirana iwacu ari iwanyu mu Irembo TV. Uno munsi burya twasubiye kuronka umutumire w'iteka, kandi nawe nivyo wibona wiko urakurikirana ino channel yacu, ariko tubanza kubatumira kugira subscribe, share ndetse na commentaire kugira ngo muze muratubwira uko ibintu vyifashe, kandi tubandanya twiganirira. Rero uno munsi dufise umutumire, hari impamvu namwise ko ari uwiteka kuko yarahezagiwe n'Imana. Muraza kuvyiyumvira, ariko mugume hafi, mugume hafi kuko ntanasanzwe. Urinze ubona umuntu yicare kwa kano gatebe, burya k'abantu bo ngaho hambere ntibavyoroshe, sivyo? None papa, simbeshe, barashobora kwibaza bati: "None tugiye gukorana ikiganiro nande?" Banza ubibwire papa, canke ubanze waramutse. Amazina yanjye nitwa Shajame Bonere. Bankeneye nimba muterere 8. Ibyo rero. Ego, uhere ko kantu ngo kubagukeneye, abagukeneye mu biki? Kandi uzuraduza akaji tuganire, kuko twaje nkaho kugira ngo tuganirire abantu benshi nibumva ivyo ukora. Niyo mpamvu utegerezwa kubivuga cyane. Umuntu avuga ukuri ntatinya, sivyo? Kandi acavuga ijwi ryo hejuru, sivyo? None banza rero baramutse kugira ngo twiganirire ivyirya nino. Amahoro wese, ndabaramukije mbuya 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 mbu, bivanye naho muherereye. Bamwe ndagize mwaramutse, abandi ntimwiriwe. Oya, mbuya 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 mbu karakayambu, ndabaramukije. Nawe wundaba, ndakuramukije. Kukazi kumva uko niko uramutsa bariko baragukurikirana. Kubera iki ubaramukije mu ubwo buryo? Kuko nibyo nkunda cyane gusa. Rero ikintu ukunda ugufondera utuntu nyene nza. Aba ari byohera kugira ngo abakunzi bababone bati ahubwo si ukuvuga ngo ni amajambo gusa, si n'amazina, ahubwo mu bikorwa wababwiye amazina yawe. Mbega ko baramukije mu ubwo buryo, bisigura iki? Uri umunyakaranga, uri umuririmbyi, mbega bimeze gute? Je ukuntu meze, banyita Umugisha Jeanne Bonere. Nkaba ndi umunyakaranga. Hama uri umunyeshure, Bonere? Eh. Wiga mu wa kangahe? Mu mwaka wa kane. Primaire? Eh. Primaire. Hama wavuze ngo uri umunyakaranga, muri club iyihe? Kubera ama club ni menshi canke imigwi ndangakaranga ni myinshi, ni mu mugwi ndangakaranga uyuhe? Umugwi ndangakaranga ndimo witwa Intahemuka. Intahemuka? Uri mu Ntahemuka? Niyo mpamvu uzi kuvyina. Bavuga ngo mu Ntahemuka baravyina bigatinda, ariko nibaze ko n'ahandi bavyina. Mbega nako kavyino konyene uzi? Bivanye n'igihe umazeyo, turaza kubisubiramwo, tubice irya nino, canke hari akandi kavyino wowe uzi ushobora kuturirimbira nyene nako kutuvyinira wadugije akajwi? Inzi nyinshi. Tucishirize kore kwa kandi kugira ngo abantu bagume baryoherwa, kuko biranatangaje. Mu kanya ca ndabivuga, ariko banza uducishirize kwa kandi babone ko atari bya bindi. Ari mu bikinga azoza ngo naza arakaza, ari mu bikinga azoza ngo ari hehe, ari hehe? Ari mu bikinga zoza. Musavye muha amashi. Ari mu bikinga zoza. Akiremesha w'iwacu. Ari mu bikinga zoza. Ngo ari hehe, ari hehe? Ari mu bikinga zoza. Ngo none ko ataza? Ari mu bikinga zoza. Ngo ari mu bikingo mama we. None nk'izo mbyino wazimenye gute, mon frère? Hariyo umuntu nyene tajana mu rubanza akanyigisha. Uwo nawe ninde? Ndibaza uraza kumushimira, ariko banze umuvuge kugira ngo nimba hariho n'abamuzi, urumva niryo shimwe ndumva uri kuranahera kugira ngo bumve ko atari ibyo witanguriye, ko habwo ufise aho wabirabi. Kurya bavuga ngo isase riva ku cuma, ako kantu wari ukazi? Eh. Yego, ninde? Ku mazina yiwe yitwa Iva. Iva? Irindi zina ryiwe ry'ikirundi? Bizimungu Iva Novike. Nawe nyine nibaze ko ari asanzwe ari mu mugwi ndangakaranga? Eh. Ajejwe iki mu mugwi ndangakaranga wavuze? Nta na kimwe. Nta na kimwe, ariko aravuga ati: "Reka mwana wa mama ndaguteza imbere ko ufise impano." Na cyane cyane twagutumiye kubera twabonye hirya no hino udufoto. Utuvideo ubica bigacika. Hama none abavyeyi bawe nibo bakurungitse kugira ngo ugendeyo, canke ni wewe wagiye nk'uwiyivye? Kuko bavuga bati ngo abana bagamburukire Abavyeyi babo. Ivyo urabizi? Vyanditswe hehe? Vyanditswe hehe? Nta na hamwe. Nta na hamwe. Ni ijambo ry'Imana iryo, uwo mon frère. Ewe, navuze ko ari ijambo ry'Imana. Bavuga ngo abana bagamburukira abavyeyi babo. Banza rero ubwira abantu ariko baragukurikirana yuko utagiye wiyivye, ahubwo wagiye wasavye uruhusha, canke aribo bavuze bati turabona hari ico wovamwo mwana, genda muriya mugwe ndangakaranga. Jewe ubusanzwe sinivye. Oya. Narasabye uruhusha, arambwira ati ko ari impano yawe, ati genda ukomezemo, kandi Imana izokuzigama. Imana izokuzigama. Na cane cane iyo ugiye ahantu ufise umuhezagiro w'umuvyeyi, ibintu bigenda neza kabiri. Hanyuma wavuze ko uri umunyakaranga, ushoboye iki niki mw'uwo mugwi ndangakaranga? Kuko hariho benshi bakumvise uhera ku gahogo k'iwacu, uduteramisha. Ibindi bintu uzi ni ibihe uretse kubyina? Nshoboye no gutamba. No gutamba. Uzi gutamba intambo zingahe? 3. Zonyene? Ku intambo nzi burya ziba ari nyinshi, ngo hari akanyarusizi, ibiki n'ibi kandi. Zije 3. Izindi nazo kubera ko atazuzi? Aza kwere ntamenya. Ntazo uramenya. Mu mugwi ndangakaranga umaze igihe kingana gute? Nta kwezi ndamarayo. Nta kwezi uramarayo? Nk'amezi 2. Amezi 2. Bifate ko ivyo ugenda kubyina imbere y'abantu bakanagushimira, udufoto two hirya no hino, agafana bakagutamwo, ndetse n'uturaka ubanza bahora baguhamagara, sinzi, canke ugenda gusatira? Baragutumako. None ivyo uzi wavyize mu mezi 2 canke wari usanzwe ubizi? Nari nsanzwe ndabizi. Uza uraduza akaji. Wari usanzwe ubizi? Eh. Hanyuma abavyeyi baravuga bati woguma ubivyinira muhira, genda kuri tele tukubone. Hama umaze kwitaba nk'ibiraka bingahe baguha agafaranga ukagatahana? Ibiraka je sinzi n'igiharuro cayo. Ni vyinshi? Nko muci aba ari Murundo. None uvuze muci, ukaba uvuga ko wagiye mu mugwi ndangakaranga umaze y'amezi 2, imbere yaho utaraja mu mugwi ndangakaranga waritaba ibiraka? Hama ukaba ufise imyaka ingahe? 9. Imyaka 9? Watanguye kubona ko ufise impano neza na neza ufise imyaka ingahe? Ko numva iyo myaka ari mike kandi sina mike. Ari 8. Uwo nyene yabinyigishije nyene yarambariye ati mwana we, kandi we ugiye kubyina kubera Bego. atangura kuza aranjana ku bandi babyinnyi, ndaba ukuntu babyina, ndabishima. Hanyuma rero ndatinda ndabimenya. Urabimenya. Mbega iyo ugiye kuvyina, aguha uruvyino rumwe, canke uba uri kumwe n'abandi, canke ufata ico bita ngo ikote? Bavyita ngo gufata ikote. Ufata ikote canke ufasha abandi kuvyina nyene, bakaguha akavyino kamwe ati genda ukubite, ucuvayo? Ikote. Ufata ikote. Ikote mu biringo ibihe n'ibihe? Nko muri dote urashobora ukora ibiki n'ibiki muri dote? Dote jewe ninjiza umugeni. Kwinjiza umugeni wenyine, ukabyina bigatinda kandi bakakwitabira gushika umugeni yicare, nkuko dukunda kubibona, n'amashi bakayaguha. Niwikomera amashi rero, nawe urabikwiriye n'abandi ko barakurikirana uno muhungu wacu. Hama mu mutera intege. Yikomeye amashi, ariko namwe mukomera amashi mwumvise ko ashoboye. N'ibindi burya biracaza, turacaganira. Mwumvise ntabwo yiyivye nk'aba bagenda nyene biyivye kugira ngo bareke gukubura, kuvoma, guteka cyangwa koza ivyombo, ariko aragira ati abavyeyi nibo bagize bati mwana, burya ngo umuvyeyi si umwe, siko nawe babivuga, genda burya no mu mugwi ndangakaranga, bagufashe kugira ngo ugire ico ukurana. Na cyane cyane numvise ko ufise uwushimira ari we Iva, natwe reka tumushimire kuko yaragize icyo akora kandi anakube hafi kuko uracyari muto. Mbega tukiri ngaho nyene, ndakubaza akantu urakishura. Abantu bamaze kubona ko uzi kuvyina, haraba udukobwa kubitwenga ewe. Hari igihe nyene nko mu isite ndibaza, udukobwa nyene ugaca tuvuga tuti kajya kana umuntu yokiyegereza, nubwo tutoja mu vy'inkundo, kuko ndibaza bo ntiharagera, ariko bakakwiyegereza kugira ngo udufaranga waciye batukurireko. Ntibahora bigushikira? Sinemera. Vyemere. Oya. Vyemere, ntacuba habya wovyemera, bokubwira ingene uzovyitwaramwo muri commentaire, bakagukingira. Ntibiraba, ariko uriteze ko bizoba, kuko uri umusitari. Oya. Nturi umusitari? Warinze uja imbere ya kamera, uja imbere y'amakamera mu mamanza, Ntibiraba, ariko wavuyeyo nyene abagenzi urabacorera. None mwabo ucorera nta bakobwa baba barimwo? Ntabwo baba barimwo? Mu bakobwa jewe ncorera abakuru banje gusa. Bakuru bawe gusa, abandi nabo? Abandi kuko jewe bansaba. Ariko si mpaka umuntu umuhe kubera yagusavye. Oya. Abo nyene, ariko nta nuko nyene abanyegereza. Ntibakwiyegereza canke urakaze ku rufaranga canke urakaze? Hafi je sinkazi. Ariko bakwiyegereje woba tubatumire rero baze barakwiyegereza, baze baraza bazoguhomvya, ariko Oya. ntore uvyumva ko abakobwa bahomvye, canke we ntibikuraba ivy'uko abakobwa ngo bahomvye? Birandaba. Birakuraba na cane cane kubera uri umuhungu. Hama ufise bashiki bawe bangahe? Mfise batatu. Batatu? Bahora baguhanura hoho? Eh. Hama abahungu nabo muri bangahe? Batatu je nishizemo. Mwese hamwe urumva muvukana muri abana batandatu? Eh. Mama wawe yitwa nde? Yitwa Violeta. Irindi egaza uvuga amazina yose. Yitwa Nzoyihera Violeta. Papa? Papa Warandaje Desire. Barandaje Desire. Nabo sinokubaza ngo mbega basanzwe bakora iki, nubwo biba bikenewe, sivyo? Hagiye wosanga ari bo warabiye ko nkuko bavuga ngo isase riva ku cuma. Mbega nta muntu mu muryango iwanyu yoba yarabiciyemwe ivyo kuvyina canke ivyo kwikora mu gahogo canke ivyo gutamba, duce duvuga ko ariho woba warabikuye, kuko bavuga ngo amaraso arahamagarana? Sinokwizera. Ariko rero mama je yakunda kumbwira ngo yaratamba kera. Mama yaratamba kera? Eh. Papa nawe hariko usanga yaravuze ingoma? Oya. Yakora iki? Eh. Papa nawe yakora iki? Sinzi. Waramubajije ntiyakubariye? Hama tukiri ngaho, ubona yuko ibyo mu mugwi ndangakaranga bigufashije iki ugereranije n'uko wari uri imbere utarabijamo? Mugwi ndangakaranga hariho izindi mbyino ndiko ndazironkeramo. Inyungu uriko urazirondera, uriko urazironkeramo canke imbyino? Inyungu. Inyungu ntizihe rero? Ariko mbyina akanda umwana kweli kizoma umuforomo. Nanje uko nyene ako naje akurondera iyo nyungu. Wagiye urondera inyungu? Sinoreka ako bamforoma. Oya. Wowe uravuga uti bategerezwa kumforoma. Aha. Banigisha ibindi bintu. Ariko nawe ndibaza hari ico utegekanya kuzosigayo, kubera nta hantu wogenda ngo ugiye kuharondera ubumenyi canke amafaranga canke iki, nawe ataco uzosigayo, kubera ngo uburyo bujana n'uburyohe, sivyo? None rero ugeze ku myaka 9 kandi uri bitumwa ku mamanza n'ahandi, ndibaza uriteguye ko no mu bindi bihugu bashobora kugutumako nk'uko abandi basohoka. Vyo uravyizera? Hama nabahe bandi bantu ushimira bivanye naho ugeze? Abandi bantu nshimira. Mm? Abandi bantu nshimira Abo wibuka? Abavyeyi bawe ntibarimo? Barimo. Abo mvuga ko baguforoma canke baza barakubwira bati petit yangu uzubigenza gute, kubera ko utabavuga canke ntubibuka amazina? Mama wanje je niwe antera intege wenyine. Ati wewe ikintu waragitanguye, ati ntuzogihebe, ati uzokibandanye ugushika nyene wabonye nyene inyungu yawe. Inyungu yavyo. Hama nikihe kintu wohanura urundi rwaruka rudahurumbira ivy'imico ndangakaranga, ubona ko bari kumarigara, eh? Araje nk'ubu unye anobanura je hari igihe ngenda gukora mama wanje. Uciye mama wawe akubikire cyane? Amuha nyene akayifashisha mu byo gusoma ibiki. Kumbe egura umuntu w'umugabo nani umva n'akarasiyo nyene, papa wawe nawe, canke nawe acavuga ati iyi ndabona ko navyaye umuhungu azogira ico amara mu muryango. Yaritavye Imana. Ah, pole sana. Ntavyo narinzi, pole sana, sivyo? Kuko ntabwo twabyinjiyemo tumenye ko ari muzima no ko adahari, ariko byose ntaho yagiye. Noneho bavuga ngo hapfa umuntu ntihapfa izina. Ntaco waruzi? Hapfa umuntu Ntiyapfa izina. Ntihapfa izina. Niwe nturi muzima, harya usanga ibyo uriko urakora ari ikimenyetso cyerekana yuko ya nawe uco uvyumva. Hama sinzi rero ico wahanura abana rero bagenzi bawe kugira ngo bakurabire ko na cyane cyane nakahe kajambo babarira? Abana je ndabahanura, hariyo abana usanga bicaye ku marigara, ako baravugana ngo urumva ngo nakameze kuriya anyi suko. Oya. Barondera imyuga nawe nyene bakoramo ibahe amahera. Nkuko umaze kubona ko kutamba no kubyina ari umwuga, aho uvuze muri rusange ku bahungu n'abakobwa canke wavuze ku bahungu gusa? Bose. Bose muri rusange. Ni ikihe kindi kintu wobwira bariko baragukurikirana ngaha kwino channel yacu yo mw'Irembo TV? Abariko abarankurikirana, anabasaba nyene amafate mu mugongo kuko si byinshi ndagerako cane. Abafashe nko kuronka andi amasoko menshi cane. Ukeneye amasoko, kandi urabona n'umuntu yogutwara imbere ya nyakubahwa umukuru w'igihugu wobikora bigatinda. Hama baravuga bati iyo umuntu azi kuvyina ashobora kwivuga amazina, ibicuba agakubitako vyovyo, hari ico ubiziko canke tubitegereze vuba bwangu? Mubitegereze. Ego, uraciga? Ariko ndiga. Uracari kuriga. Reka tuba tugushimire, mon frère, kandi turagutumiye n'ubugira kandi tuzofata kandi kanya tuyage ufise iyindi level umaze kugerako canke na vuba. Ndibaza byinshi byo gusangiza abakunzi bacu bo mu Irembo TV birahari, ibyo gusangiza abakunzi bawe, Sivyo? Nayo abansi bo mu kazi ntabwo bahari, ahubwo twebwe turaba imbere, sivyo? None nkuko biguca intege utabiraba, ni ikihe gikunda kukugora none iyo uri mu mugwi ndangakaranga canke iyo uri kuriga urubyino canke intambo? Nta na kimwe. Byose ubyisangamo. Reka tukugore gato rero, udutambira, wegeze iyo ntebe inyuma gatoya, udutambira akantu wowe uzi utambira ngaho nyene, uregeze intebe inyuma gusa, hanyuma ibintu biryohe. Turatanguye. Nta kibazo. Yego inka, inka, yego inka. Urahejeje? Sura wiyicarire rero tuyage gatoke duheraheza ikiganiro cacu. Uraheje kuducishiriza ko intambo, mbega iyo ntambo bayita gute? Iyo ntambo uhejeje gutamba bayita gute? Igihambwe. Igihambwe. Iyindi uzi gutamba yitwa? Gisuru. Iyindi? Umuyebe. Umuyebe. N'ibindi ndibaza bizoza nk'intore iki n'ibindi n'ibindi, ndibaza ni byinshi. Reka swe ndagushimire, nongera ndaguha ikaze ubwira kandi iwacu mu muryango umeze neza, sivyo? Sinzi ico wotugaya n'igiki. Nta na kimwe. Namwe ntacyo tubagaya, reka tubashimire ubwira kandi dushimira n'umuvyeyi wawe n'abakwigishije. Turaguhaye ikaze mu Irembo TV ubwira kandi utere uje imbere, sivyo? Na twebwe nitwabona ingene bimeze turahari ku bwawe, ku bw'impano yawe, ku bw'uko natwe tuba twifuza iterambere ry'abana b'igihugu bafise impano n'abandi. Uzobabwire uti mu Irembo TV ibintu bimeze neza, na cyane cyane abafise impano bose murahawe ikaze ni mu Irembo TV. Inyuma ya kamera cyangwa kuri microphone ya na cyane cyane kuri microphone ni Kava Burundi ja, ndibaza rino jwi murarimenyereye. Sinzi nawe ko wogira ko usubira kubibutsa akazina kawe. Akazina kanje nitwa Umugisha Jean Bonheur. Hanyuma nkabashima kuba mwantumiye mu Irembo TV. Turabakengurukiye cyane. Namwe turabashimiye gose. Uze kuturamukiriza abandi, abagenzi, bashiki bawe, abakuru bawe na batowe bawe, ndibaza barahari, abavyeyi bawe bobo ubabwire bati impundu amarembe bisangwe iwanyu n'iwacu mu Irembo TV. Sinzi ko basezera, sinzi ingene uza kubasezera, ubasezera kugaki? Nta bintu byabaye kuko uzogaruka. Akantu wobasezera ukoze nakavyino nagaki twagiye. Mama y'ikigwa ndamuzanye Burundi burandera, ndamuzanye ngo ni ca gisabo c'umurama giterera amaharambije abatarambije bakarambirwa, ndabarahiye ayekegwa muzanye Burundi buranderera, ndamuzanye ngo ni ca gisabo c'umunyinya gitereramo abavuka n'abatavukana bakavungana, ndabarahiye ayekegwa muzanye Burundi buranderera, ndamuzanye niwe yasenya akavuma, ndamuzanye ngo heno naragiye mama, namuzanye n'ikimomo mu makimomo imisozi mu misoro kabuyabuyi kabura intege zo gutaha, ndabarahiye Rwanda muzanye Burundi buranderera, Rwanda muzanye Burundi buranderera, Rwanda muzanye muvyeyi muranderera, ndamuzanye Burundi buranderera. Mw'Irembo TV.